Nyob zoo kwv tij Hmoob sawv daws, peb Hmoob zoo siab coj Vwj Zoov Tsheej phau ntawv haiv Hmoob liv xwm tuaj zom ua suab rau sawv daws tau mloog kom paub txog peb haiv Hmoob tej keeb kwm thiab txuj ci nyob Suav teb. Phau ntawv no yog phau ntawv muaj txiaj ntsim thiab muaj qab hau heev rau tus neeg xav paub txog Hmoob lub hauv paus tias tsheej xeeb tuaj tau li cas, Hmoob txheej thaud ua neej nyob li cas, thiab yog tim dab tsi Hmoob thiaj saib Suav yog ib tug yeeb ncuab nyob hauv Hmoob lub neej. Phau ntawv haiv Hmoob liv xwm yog phau ntawv tsim nyog peb cov hu ua Hmoob yuav tau paub txog, tab sis vim yog phau ntawv tuab hauj sim yuav luag txog rau pua phab, yog li peb Hmoob thiaj zoo siab muab zom ua suab lus maj mam coj tuaj tso rau sawv daws tau mloog kawm ua ke. Yog cov kwv tij los nkauj muam tus twg nyiam no, thov pab soj peb qab taug peb lw thiab mog. Cev phau ntawv. Zaum twg peb lub koom haum txuj Hmoob luam ib phau ntawv tshiab, nws piav tias nws ua nws phau ntawv zoo li cas, tau ua zoo li cas thiaj tau phau ntawv haiv Hmoob liv xwm no. Hnub tim 17 lub 2 hlis xyoo 1990, txiv plig Nyiaj Pov nyob Zas-vais, Nkws Yam teb, txais ib tsab ntawv ua lus Suav. Tus sau tsab ntawv xuas cwj mem nplaig qaib sau nws tsab ntawv. Nws lub npe Suav hu ua U Loov Seej, lub npe Hmoob yog Vwj Zoov Tsheej. Nyob hauv Vwj Zoov Tsheej hnab ntawv kuj muaj ib tsab ntawv sau lus yeej txhais tsab ntawv Suav. Tsab ntawv piav tias Vwj Zoov Tsheej yog ib tug xib hwb qhia liv xwm nyob hauv lub tuam tsev txuj nyob hauv lub nroog Ci Sau, xeev Huj Naj. Vwj Zoov Tsheej tau hnov hais tias peb lub koom haum txuj Hmoob nyob Nkws Yam luam tau phau ntawv ua lus Hmoob dawb. Nws nug tias puas yuav muaj ib txoj kev uas nws nrog peb lub koom haum yuav sib pab tsim ntawv txhawb nqa Hmoob koob meej. Txiv plig Nyiaj Pov xa ib tsab ntawv teb rau Vwj Zoov Tsheej tias cov Hmoob nyob Xov Tshoj xav paub cov keeb kwm Hmoob tseem ceeb. Yog tias Vwj Zoov Tsheej tsim tau ib phau ntawv nthuav haiv Hmoob liv xwm, mas cov Hmoob yuav zoo siab nyeem. Txij xyoo 1984 los niaj xyoo, txiv plig Nyiaj Pov mus xyuas cov Hmoob nyob Suav qab teb. Xyoo 1990 ntawd, nws nrog Vwj Zoov Tsheej teem caij teem chaw sib ntsib nyob Khij Meej. Nkawd ob leeg tau sib ntsib ob peb hnub nyob hauv ib tug yawg Suav hu ua Huoov Zis Koos lub tsev. Nws paub lus Fab Kis vim nws tau kawm txuj nyob Fab Kis teb ntev xyoo. Vwj Zoov Tsheej tsuas paub lus Suav thiab lus Hmoob dub, txiv plig tsuas paub lus Hmoob dawb thiab lus Fab Kis. Tus yawg Suav pab txhais lus meej. Peb tuav xam peb hnub ces hnub tim 13 lub 8 hli 1990, txiav siab tias yuav tsim ib phau ntawv 250 txog 300 phab piav haiv Hmoob liv xwm, vam tias yuav ua tau tiav sai, tab sis peb nyuam qhuav ua tau thawj kauj ruam kev xwb. Lub 8 hli 1991, txiv plig Nyiaj Pov rov mus Khij Meej, xub qhia Vwj Zoov Tsheej ob hli ua ntej. Hnub tim 24 lub 8 hli ntawd, Vwj Zoov Tsheej muab ib tuam ntawv muaj 2005 daim ntawv rau txiv plig Nyiaj Pov, yog xuas tes sau lus Suav tas huv si. Yuav ua zoo li cas los txhais ua lus Hmoob dawb? Nyob Moos Laj xeev Yeej Naj qab teb, muaj ib tug Hmoob paub lus Suav zoo thiab nws hais lus Hmoob xws li peb tsoom Hmoob nyob Xov Tshoj. Nws lub npe hu ua Yaj Ntxoov Yias, yug los nyob Los Tsuas teb. Tib lub caij ntawd nws tuaj Khib Meej, nws tuaj yeem txhais Vwj Zoov Tsheej cov ntawv Suav los ua lus Hmoob dawb, tau ua kauj ruam kev tim ob lawm. Kauj ruam kev tim peb yog hnub tim 31 lub 8 hli 1993 nyob Khib Meej. Yaj Ntxoov Yias muab nws tuam ntawv 2017 daim ua lus Hmoob rau txiv plig Nyiaj Pov. Nws hais tias, ib sim neej los txog tav no tsis muaj ib lub caij kuv tau khwv dej num npaum 18 lub hli tas no, vim nws tseem ua xib hwb qhia lub yeej nyob ze Moos Laj teb thiab. Txiv plig Nyiaj Pov muab Vwj Zoov Tsheej 2005 daim ntawv thiab Yaj Ntxoov Yias 2017 daim ntawv ntim hauv phij xab rov mus Nkws Yas teb. Kauj ruam kev tim plaub yog nyob Nkws Yas. Ob tug Hmoob, Hawj Tsav Xyooj nyob Zas Vais thiab Yaj Suav Nus nyob Kav Kaus, muab Yaj Ntxoov Yias cov ntawv ntim rau hauv ob lub hlwb hlau tsis yooj yim, vim muaj ntau lo lus sau ntawv phim nyim ua xya yim lub hlis ces tau theej tas. Kauj ruam kev tim tsib yuav tsum rov muab cov ntawv rau Yaj Ntxoov Yias saib ib lwm, kho tej lo lus uas cov nyob Nkws Yas ua xyem xyav txog. Lub 6 hli 1994, txiv plig Nyiaj Pov mus Khib Meej, nws muab tus ntawv haiv Hmoob lim xwm rau Yaj Ntxoov Yias. Yaj Ntxoov Yias rov qab mus nyeem nyob Moos Laj. Kauj ruam kev tim rau, lub 7 hli 1995, txiv plig Nyiaj Pov rov mus tsham tej pab Hmoob xws li niaj xyoo nyob Suav qab teb. Lub 8 hli nws ntsib Yaj Ntxoov Yias uas nws twb rov saib tas nws phau ntawv tau ntev los, nws rov muab tus ntawv rau txiv plig Nyiaj Pov. Tshuav kauj ruam kev tim xya, yuav tu phau ntawv kom huv, kom meej, kom zoo muab rau lub tsev luam ntawv thau duab thiab luam. Yuav tsum siv zim txwv ntev, leej twg yuav ua tau. Txoj hmoov zoo, lub 11 hlis 1995, leej phauj Yaj Ntxhais Nom Rwg tuaj ua hauj lwm nyob Zas Vais. Nws kam rov tu phau ntawv haiv Hmoob lim xwm. Txiv plig Nyiaj Pov kuj saib ib kab zuj zus. Nkawd ob leeg ua mus txog lub 6 hli 1996 thiaj tag. Yog lub caij leej phauj Yaj Ntxhais yuav mus Fab Kis teb ob hlis, thiab txiv plig Nyiaj Pov rov mus Thaib teb thiab Suav teb. Nws kuj mus txog Filipes xyuas thaj chaw tshiab uas nws npaj siv los nyob ua hauj lwm. Lub 10 hli nws rov mus Nkws Yas, nws muab haiv Hmoob lim xwm ntim hauv nws phij xab. Lub 12 hlis haiv Hmoob lim xwm nyob Filipes teb lawm. Kauj ruam tim yim yog kauj ruam kawg. Lub 2 hlis 1997 nrhiav tau lub tsev yuav luam phau ntawv, hais haum tias lub 5 hlis yuav tiav. Vwj Zoov Tsheej xav tias xyoo 1994 los 1995 nws yuav pom nws phau ntawv ua tiav tas. Tab sis peb vam tias nws yuav to taub ob yam no. Ib tuaj, tus ntawv nws muab rau peb tsis yog 250 txog 300 phab, kam yog 2500 phab. Ob tuaj, nws paub tias cov tus ntawv tuab ntawd, peb yuav tsum nqa ntawm tes mus los. Tsis li ntawd, muaj ib zaug peb cov ntawv yuav ploj thiab yuav muaj neeg raug plaub. Vim tej ntawd, Vwj Zoov Tsheej yuav zam rau lub koom haum txuj Hmoob tau nkim zim txwv ntev los ua nws phau ntawv kom tiav. Vwj Zoov Tsheej tau xyiv fab khaws ntau yam nyob hauv nws phau. Sawv daws yuav zoo siab nyeem, sawv daws kawm ntau yam tshiab uas tsis tau hnov hais txog. Thaum nws piav txog kev tsov kev rog, cov Hmoob uas paub cov teb chaws ntawd yuav nyiam nyeem cov zaj piav kom txhij kom txhua. Tej zaum cov Hmoob tsis paub cov teb chaws ntawd yuav hais tias nws sau tej zaj ntev dhau. Tab sis yuav phim khaws tseg ib zaug nyob hauv ib phau ntawv cov npe thiab cov xwm xws li Vwj Zoov Tsheej tau muab siab rau khaws. Tej zaum yav tom ntej ib tug Hmoob paub txuj yuav nyiam rov sau ib phau ntawv piav luv dua. Thaum ib tug kws txuj sau ib phau ntawv piav ib haiv neeg cov liv xwm tas lawm, mas nws phau ntawv txhib lwm cov kws txuj liv xwm. Yog tias muaj ib hnub ib tug Hmoob xav rov sau haiv Hmoob li xwm, mas nws yuav tsum xub tshawb xyuas ntau phau ntawv ua ntej. Cov Suav pib sau ntawv tau ntau pua xyoo lawm, tab sis txij tiam 19 los mus, cov kws txuj pej kum teb sau ntau phau ntawv muaj nqis thiab, yog tej phau ntawv sau lus Fab Kis, lus Yelamas, lus Yeej, lus Lav Xias, lus Zis Pees. Tus tsis kam xub saib lawv tej ntawv ua ntej mas nws ua tsis tau ib zaj liv xwm tseem ceeb. Vwj Zoov Tsheej tau sau thawj phau ntawv nthuav haiv Hmoob liv xwm. Cov Hmoob nyeem nws phau ntawv coob leej yuav ua nws tsaug, yog vim nws xub sau nws phau ntawv ua lus Suav ua ntej, tsoom Hmoob thiaj nyeem tau haiv Hmoob liv xwm. Hmoob coob leej yuav cav lus zoo txog nws. Tab sis tej zaum yuav muaj tus puav yuav nug tias, vim li cas nws muaj cuab kav hais tias kuj cuab peb Hmoob yog ib lub kuj cuab xub nyob ua ntej tshaj plaws hauv qab ntuj no, los tej tus yuav tsis nyiam tso siab rau Mas Khawj Xij txoj kev tsom liv xwm? Los tej tus yuav xav tias vim nws nyiam nws haiv neeg tas siab, ces nws qhuas heev dhau txog Hmoob tej txuj, txog Hmoob kev txawj, txog Hmoob tej kev teev hawm. Tab txawm li cas los peb tsoom Hmoob yuav xav tias Vwj Zoov Tsheej tau ua ib txoj hauj lwm tsim txiaj. Peb tsoom Hmoob kuj yuav tsum nco pom tias muaj lwm cov neeg tau nrog Vwj Zoov Tsheej leg hauj lwm, sawv daws thiaj tau nws phau ntawv ua lus Hmoob dawb. Hmoob yuav tsum nco txog Yaj Ntxoov Yias tej kev khwv txhais cov liv xwm los ua lus Hmoob. Yuav tsum nco tias Txiv Plig Nyiaj Pov tau coj sawv daws cov hauj lwm kom sib dhos txij thaum pib tham mus txog lub caij luam tawm. Yuav tsum nco txog leej phauj ntxhais Yaj Nom Rwg uas nws tau ua siab ntev ntau lub hlis nrog Txiv Plig Nyiaj Pov tu phau ntawv. Tseem yuav nco txog Hawj Tsav Xyooj thiab Yaj Suav Nus uas nkawd xub muab Yaj Ntxoov Yias 2017 daim ntawv rau hauv tshuab hlwb hlau. Hmoob kuj yuav tsum paub tias lub koom haum txuj Hmoob muaj lub koom haum Katolis, Yelamas, Mib Si Os, Pab Nres, thiaj tsim tau ntau phau ua lus Hmoob tau 10 xyoo los lawm. Mib Si Os twb pib pab puag thaum peb tseem nyob Los Tsuas teb. Sau npe lub koom haum txuj Hmoob, Kison City, lub 3 hlis 1997. Zaj ib, cov lus qhib phau ntawv. Suav teb yog ib lub teb chaws coj uas muaj ntau haiv neeg nyob ua ke. Haiv Hmoob yog xws li haiv neeg Suav ib leeg kwv nyob hauv tuam tshoj no. Vim yog tej teeb meem nyob hauv phau keeb kwm no, Hmoob thiaj tau tawg teb chaws mus rau ntuj nraud xws li Cob Tsib teb, Los Tsuas teb, Thaib teb, Phab Mab teb, tuam teb Amelikas thiab tuam teb Aulopas. Cov nyob tuam tshoj teb yog tsoom Hmoob lub hauv paus, raws li tus tsiaj xam phaj tshuaj ntsuam pej xeem Suav xyoo 1990. Tag nrho lub tuam tshoj no muaj yam li 7398035 leej. Txij tuam tshoj tau txais kev daws tso los, tseem fwv koom tsham txoj kev cai zoo puas tas li lub hnub ci tuaj kav txhia haiv neeg. Ntau suam uas cov haiv neeg me nyob tau txais txoj cai nyias kav nyias txij xyoo 1990 los. Ntau qhov chaw tau tso lus kom Hmoob kav Hmoob thiab Hmoob nrog lwm haiv neeg me kav ua ke, huv si muaj rau lub tsawb, 21 lub xyeem. Toom ib, cov Hmoob nyob tuam tshoj: Xeev Kim Tsawb, Tsheej Tooj Naj, Kim Tsawb Toob Fab Naj. Lub tsawb uas yog haiv Hmoob thiab haiv Toom ua nom, lawv kav lawv. Ob, lub tsawb Tsheej Naj uas yog haiv Hmoob thiab haiv Puab Yib ua nom lawv kav lawv. Peb, lub tsawb Cheej Xib Naj uas haiv Hmoob thiab haiv Puab Yib ua nom lawv kav lawv. Plaub, lub xyeem Xoob Thoj uas yog Hmoob ua nom kav Hmoob. Tsib, lub xyeem Txi Yeej uas Hmoob thiab Puab Yib ua nom lawv kav lawv. Rau, lub xyeem Vib Leej uas yog haiv neeg Ncig, Npuaj Rog thiab Hmoob ua nom lawv kav lawv. Xya, lub xyeem Tseem Leej uas yog Puab Yib thiab Hmoob ua nom lawv kav lawv. Yim, lub xyeem Kuab Leej uas yog Puab Yib thiab Hmoob ua nom lawv kav lawv. Cuaj, lub xyeem Taum Tseej uas yog haiv Kaw Laum thiab Hmoob ua nom lawv kav lawv. 10, lub xyeem Vum Tshuab uas yog haiv Kaw Laum thiab Hmoob ua nom lawv kav lawv. 11, lub xyeem Yeem Ceeb uas yog haiv Thwv Cuab thiab Hmoob ua nom lawv kav lawv. Xeev Fuj Naj, ib, lub tsawb Xyab Xyib uas yog haiv Thwv Cuab thiab Hmoob ua nom lawv kav lawv. Ob, lub xyeem Tsheej Pum, Hmoob ua nom saib Hmoob. Peb, lub xyeem Ceem Tsawb, Hmoob thiab Toom ua nom lawv kav lawv. Plaub, lub xyeem Maj Yaj uas yog Hmoob ua nom saib Hmoob. Xeev Yeej Naj, ib, lub tsawb Veej Sab uas yog haiv Tsuam thiab Hmoob ua nom lawv kav lawv. Ob, lub xyeem Pheej Peeb uas Hmoob ua nom kav Hmoob. Peb, lub xyeem Ceeb Pheej, Hmoob, Co thiab haiv Tais ua nom lawv kav lawv. Plaub, lub xyeem Luj Cheem uas yog haiv Yiv thiab Hmoob ua nom lawv kav lawv. Xeev Xim Tshuab, ib, lub xyeem Pheej Siv uas yog Hmoob thiab Thwv Cuab ua nom lawv kav lawv. Ob, lub xyeem Xyawm Saab uas yog haiv Thwv Cuab thiab Hmoob ua nom kav. Peb, lub xyeem Yaws Yaaj, Cuab thiab Hmoob ua nom kav. Plaub, lub xyeem Cheej Ceeb, Thwv Cuab thiab Hmoob ua nom kav. Xeev Haiv Naj, ib, lub xyeem Pov Theej uas yog haiv Liv Txus thiab Hmoob ua nom lawv kav lawv. Ob, lub xyeem Cheej Tsoob, Liv Txus thiab Hmoob ua nom lawv kav lawv. Xeev Kuav Xyib, saum teb chaws uas haiv Tsuam ua nom kav. Lub xyeem Zooj Siv uas yog Hmoob kav Hmoob. Xeev Huj Pej, lub tsawb Awj Sib, Thwv Cuab thiab Hmoob ua nom kav. Toom ob, Hmoob nyob lwm teb chaws. Xyoo 1995, cov Hmoob nyob txawm Tuam Tshoj sab nraud kwv yees muaj npaum li nram no: ib, Cob Tsib teb muaj Hmoob 450 txhiab leej. Ob, Los Tsuas teb muaj 400 txhiab leej Hmoob. Peb, Thaib teb muaj 200 txhiab leej Hmoob. Plaub, Mes Kuj teb muaj 120 txhiab leej. Tsib, Faj Kuj thiab Nkws Yas muaj 14 txhiab leej. Rau, Phab Mab muaj 10 txhiab leej. Xya, Kas Nas Das muaj 800 leej. Yim, Aus Ras Lias muaj 700 leej. Cuaj, As Zees Tis Nas muaj 130 leej. Dua li cov teb chaws hais saum no mas nyob tuam teb As Xias, Aws Los Pas, As Mes Lis Kas, Aus Rhas Lias lawm. Yuav luag txhua txhia lub teb chaws twb muaj Hmoob leej puav nyob, tsis paub muaj pes tsawg leej li ntawd thiaj tsis tau mus ntxiv rau hauv no. Toom peb, kev tshawb nrhiav Hmoob tej keeb kwm. Ua ntej Suav teb hloov ua teb chaws koom tshaj, tau muaj tej ntaub ntawv ntau tsav ntau yam cim sau Hmoob tej keeb kwm tseg nyob rau hauv Suav tej txhab khaws ntaub ntawv txheej thaud. Cov ntaub ntawv no tau pab peb cov tub khaws txuj ntau heev nyob hauv kev tshawb nrhiav Hmoob keeb kwm thiab txuj ci rau niaj hnub nim no. Tiam sis tej ntaub ntawv no yog huab tais tej neeg sau xwb. Vim li ntawd, lawv tsis tau piav txog lawv txoj kev ua phem rau lwm haiv neeg me. Txij koom tshaj sawv kav ntuj los no, tseem fwv tuam tsev txuj tshawb nrhiav tej keeb kwm thiab kawm txog cov haiv neeg, tau muab tej zaj hais tsis tseeb hauv keeb kwm daws pov tseg. Yuav raws li qhov tseeb, lawv tau muab txoj hauj lwm nrhiav keeb kwm ua lawv hauj lwm ntiag tug thiab siv zog yam tsis paub khwv kom hauj lwm tiav. Vim li ntawd, txij Suav ua koom tshaj 40 xyoo los no, cov tub tseem fwv hauv haiv Suav, Hmoob thiab lwm cov haiv neeg me, nrog rau cov kws txuj kawm txog cov haiv neeg, cov kws txuj kawm txog tej keeb kwm, tau nrog kub siab tshawb nrhiav tej keeb kwm nyob hauv Hmoob thiab lwm haiv neeg me. Lawv tau txais txiaj ntsim yam txaus siab txaus ntsws. Tiam sis tej kws txuj tej txuj ci uas lawv tau tshawb nrhiav los kuj tsis thooj. Teeb meem xav tswv yim txog qhov yus ntseeg thiab pom tsis thoob, lub laj lim plab plaws coj los txiav txim tej zaj txuj ci uas khaws los kuj ib yam. Yog vim li no, nyias piav nyias zaj txawm tsis thooj vim tej yam uas hais los saud. Nyob hauv kev tshuaj ntsuam Hmoob thiab lwm haiv neeg me tej keeb kwm thiab ntaub ntawv tau tshwm ib lub ntsej muag tshiab, xws li ntuj tshiab, tej paj tawg ntsa lis xiab. Kuv yog ib tug kws txuj Hmoob hauv teb chaws Suav tshiab no. Nyob hauv kev tshuaj nrhiav keeb kwm Hmoob, mas kuv tau muaj ib zaj tswv yim piav txawv luag tej me ntsis. Qhov tseem ceeb mas yog kuv zaj uas tau piav nyob hauv phau ntawv no, yog piav tawm kuv tus kheej lub tswv yim thiab qhov me ntsis uas tau pom. Li no kuv zaj lus qhib phau ntawv tau cev ib co teeb meem kom xav tswv yim thiab ntaus nqi thiab piav meej kuv zaj. Li no, kuv muaj lus thov rau peb tsoom Hmoob, niam txiv kwv tij neej tsa, nkauj muam nraug nus, nrog rau ib tsoom tub txawj tub ntse, los cov kws txuj Hmoob, yog muaj qhov twg tsis hum thov zam lub txim thiab.